Dorang sotapuka par minggu tahun jumolo mahita martang yang nahohom di nganat tabe martang yang nahohom mahita. Amen. Tapuji ma debatata marede mahita sia buku ede nomor 27 ayat sada dohot udukna. Jesus hamiro rison asa masihang oluan ipero mahotuson jalaman mapadoruan nikomiku kodinami unang Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi perbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Madok mauliate mahamu di amai, na mga rorohita siyan gonggoman ni hahulomon, jalan apa usatok kita tubagasan harajaon, ni anak na haholongan ni rohana. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan, ama namin na di banua gijang, di pabotohok kodo tuaka parrohan nasian purbay, marhite-hite bitang, nauk tubu anakmu nasasadai, sondangi marohanami, asa hutadahami hapor siaw nasitong marhite-hite ibana, asa tarbahed dohot hami, mamereng hamuliaon sogot, marhite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amen.
Tangihok kamu mapati ni debata di mingguta sadarion imana dienet sian kolese sada ayat 12. Madok mauliate mahamu diamai nauk patauhon hamu majalo tohap na di bagasan hati gorani sitianon ni akka nabadiai ido sahatna atong rak mangidogogo mahita tu debata ale Tuhan debata sai pargugui mahami ngulahon na hombar tupati mi. Amen. Tatopo tima dosata tuadopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan Yesus Kristus. Hodo debata pargogo na sohatu dosan. Sitopa na sana adong. Paruhum na tigor. Namakuhumi jolma manusia. Rodo hami tu jolom manopoti dosa nami. Akan nahula hami marhite sian pangalosyon nami di patimu. Ima marhite sian hatutubu ni roha nami na roai, naksya pagkatayon nami na soture, rodi pangalosyon nami dihisap-hisap ni roha nami, natamasi tutudo, honahu mahami ala ni dosa nami alay na torsol-sol bagi dohami nuaing ala ni asi maroham dihami ale debata nami, pardenggan basa jala parasi roha doho, ala ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya sama dosa nami saluhuna, jala suru matod di parbadia tu roha nami be. Asa terbahay kami manguloi ho, di bagasan hati gora dohot habadiaon. Gabe sahat hami tu hangoluan na sora suda, na pinarbagabagam diakan na porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabegema hata baga-baga ni debata, taringot tuha sesani dosata. Songonod dohata ni Tuhan Jehovah, nunga diharsaki ho ahu marhite sianak kadosam, jala nunga dilojai ho ahu marhite sianak kahajahatomu, ahu tutu, ahu sadiri manelesei akka pangalosim alani hadirioku, jaladang behu paingot-ingot akka dosam. Hasangapo madi debata na digijang. Amen. Satu dosa
Tajahama hatani debata epistel minggu sadarion Imasian Johannes sada ayat 20 sia 1:42 tajahama margati sorin. Torang ni arinai di ida si Johannes ma Jesus rotusi jadi di dokma odo biru-biru ni debata nama morsan dosa ni portibion. Aupe dakku tadda ibana alai asat tadap ibana di hala Israel ubahen naro ahum badidihon ai. Aupe dakku tadda ibana jolo alai ibana do mas marsuru ahu madidihon aik ido madok tuau yaitu si di ida hotuat to di jalamiat di ibana do si didihon to di parbadia. Marsogot nai jong musema si Johannes disi dohot sisianna dua halak. Jadi di bege sisianna na dua ima hatana gabe di huton ma Jesus. Jadi di dokma madok nasida Roma hamu asa di ida hamu. Dungi Roma nasida di ida ma permiananna lausra manasida doho ibana sadarinai terdipukul opak mai. Dungi pajupang maibana jumolo dohot si Simon, dongan nasa ama, jadi di dokma madok ibana, nunga jupa kami Mesiasi. Ima sahatna mertua do akan natumangion hatani debata jala no peopsa. Amin. Tahati dakko maha porsiaw tai, songon na hinati dakko ni dongata saha porsiaw di sadok portibion, rak mahita madok. Ahu porsia di debata Jehovah, ido ama pergugo na suatu dosa, natu mo palangi dohotan. Ahu porsia di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah na sasadai, iman na tinubuhon si Maria, nagabi-gabian si Anton di Parbadia, andorang sohabua.
Ido tuhatta na tumaon na bernit di panguman ni Silatus na matitarpajal do iba na di hau pinarsila na tua tubanuator na mula pangulo di ari patuluhon na manaik tu surgo lahundul tu siamun debata jahuba amanai ugo na suatu dosani di simai mana pe mangulak sogo tu tanaon manguhumi halak na mangulu dohon na mate au porsea tondi porbadia jalarong sada huria na badia huria hatopannya kesedekkan abadia dohot dia sesahan di dosa dohot dia hakai na mandok mula mangulu sogo daging di halak naung mate dohot di hamuluan na sora suda amin.
Tabegema tikting namasa dihuriatta di bagasan na sa mingguan. Kiting di HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, Minggu 15 Januari 2020. Naparjulu. Goar dohot topik minggu. Goar ni minggu sadarion minggu kedua dung Epipanias. Topik minggu. Yesus Kristus panodang tu saluhut bangso. Na paduahon titing parbagason. Titik paduahon. Naing majalo pasu-pasu pardongan sarepeon ma. Ivan Fredrik Simamora de Bataraja. Anak Niamata. Danter Simamora de Bataraja. Tubuni Inata. Tionggar Bodu Togatorop. Ruas ni HKBP Resort Sutoyo Sian Sektor Uki. Dohot Oroanna Deni Sepridayanti Boru Simajutak. Boru Niamata Sahat Simajutak Nahinan. Tubuni Inata Titua Asima Rohani Boru Pajaitan. Ruas Huria Kristen Indonesia HKI Resort Dolok Masihul. Pamasu-masuon Sabtu 21 Januari 2020 di Gereja HKBP Sutoyo Resort Sutoyo Yam Siawip. Nah patuluhon dadana nasorang. Kamis sada Desember 2022 di bahasa-bahasa Tuhan sada dadana boru di keluarga Marolo P. Panggabean, Inangi Risma Boru Simangunsong, Sian Sektor Kampung Baru. Rabu 4 Januari 2020 di bahasa-bahasa Tuhan sada dana bawa di keluarga Hari Untung Sahat Marpaung, Inangi Jelita Boru Sijabat dari Sektor Warung Gudeg. Ipasdo dadanaki suang songoni nang natorasna. Paupaton ruas pida. Mulai sadarion Minggu 15 Januari 2020 nunga pindah keluarga. Nyonya Putih J Boru Silitonga nama balu. 2 halak danak dohot sahalak tanggungan Pidahuria tu Gereja HKBP Philadelphia Resort Durenjaya Distrik Sapulusia Bekasi. Napalimahon sermon guru-guru sekolah minggu para remaja HKBP Sutoyo mulai Minggu 22 Januari 2020 sekolah minggu HKBP Sutoyo masuk marminggu hobar tu jadwal naung ditotuhon. Sermon guru-guru sekolah minggu dan praremaja dimulai hari Rabu 18 Januari 2020 jam 10.30 inganan di lantai 2 Serbaguna. Sekolah minggu onsite masuk jam 7.30 WIB bertempat di lantai 2 Serbaguna. Praremaja masuk jam 7.30 WIB bertempat di lantai 4. Dihimbau kepada guru-guru dan anak-anak sekolah minggu HKBP Sutoyo supaya hadir tepat waktu. Napaonopon pilihan sada A, sada B, pilihan 2 atau pusat pembangunan. Di sudut ibadah pilihan sada A, sada B, adorang sojamita di Papungu di Hudulat Tabe. Marhite na di padalan kantong pilihan dohot pilihan 2 pusat dan pembangunan di Sipasahato Tujoluni Langgatan Duksipul Jamita Laos Songonima Patu Pauta
ganup minggu. Napapiduhon, pertanyaan bona tahun HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Senin 27 Januari 2020, patu paun ni HKBP Distrik Walu DKI Jakarta, pertanyaan bona tahun. Napawaluhon barita habot miroha. Nunga jumulu marujungolu Leonard Panggabean. Rabu 10 Januari 2020, tutup umur 44 tahun. Nah hinabaluhon ni inang Carolina Nirmala Borusilaban. Dohot maninggalhon 2 danak sektor gang 45. Marliana Borusinaga, Minggu 15 Januari 2020, tutup umur 50 tahun. Nah hinabaluhon ni amata Joseph Antonius Raja Guguk. Dohot maninggalhon 3 danak sektor Pondok Gede. Itu hatama mangapulu sudia keluarga na ditinggalhon. Napasiahon sumbangan. Dijaloj sumbangan sian keluarga Situa Ignatius M. Pakpahan Boru Aritonang, sektor Perumpung Barat. Bunga altar Tuminggu 15 Januari 2020. Hamaloteon dipadonganion di Tuhan. Laho pasikopon titingon boy mata jaha di titing cetak. Tongonima saha ni titing di mingguta sadarion.
Rede mahita sia buku ede nomor 74 ayat sada doho udukna laus tapasahama pelia sada ado sada bi. Sai
ameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hata na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus. Hata ni dibata nagabi turpuk jamita dihita di parminggota sedarion. Ima di minggu naung tamasuhi minggu paduahon dung Epipanias na diturpukon sian buku panurirang Yesaya di biddu 40 sia. Mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat pitu. Hujahama dihita tapai huti hukma di bagasan rohat tabi. Songonomma natar surat di bagasan turpuhi. Naposo ni Jahuba bakit gabi sipalua bangsona. Jala panodang tuaka perbiku. Tangihon maau hamung aliak kapulo. Jala patinggil ma pinggolmu hamung aliak kabangso dinadaw. Jahuba do majowau sian bortia dope. Sian butuhani dainang nunga ditaringoti goarhu. Jala dibain pamangaku songopudang natajom. Diodingi doau marhiti sian pangalinggom ni tanganna. Jala dibahen au gabi subian na niugam. Ditabuniho doau di bagasan siorna. Jalanin na do madok au naposokku doho. Ali Israel marhite siya kodoau marmulia. Alai angguau ninnarohakku do. Dang marguna nangalutaniau. Magopo sabing do gogokku hupa suda-suda. Hape Jahuba patikos-tikos uhum tuau. Jala upakku dilabung ni debatakku do. Ian waing hata ni Jahuba na juma dihonau siap bortia dope bahen naposona. Asa au paulako Jakob tuibana dohot pabunguhon Israel. Jadi marmulia maau di ida Jahuba. Jala debatakku gabe hagogo okku. Jalanin na do. Hame me to doi anggotung horan naposokku ho. Patidang akka marga ni Jakob dohot manugi homulak akka pasi-pasi sian Israel. Nungahulehon ho huhut bahe panodang di akka parbigu. Gabi parhitian ni hatuauku rodi ujung ni tanoon. Songonodo hata ni Jahuba. Si palua Israel nabadiana tuibana nahi nabiacon ni rohani halak tu bangso hagigian tu naposoni akka pangarajai ikon idaon ni akka raja doho jalahihi jala marsoba akka pangarajai ala ni Jahuba nabonar dohot alani nabadia ni Israel nama milito. Ima sahat ni turpukta. Hurian itu hatta di bagasan hari-hari 2 minggu kita telah melewati hari-hari kita memasuki tahun 2023. Dan sungguh sudah banyak yang boleh kita kerjakan dan kita perbuat di dalam hari-hari yang sudah kita lewati. Barangkali dalam pemikiran kita dari apa yang telah boleh kita perbuat,
sesuai dengan pengharapan, barangkali sudah ada dasarnya yang kita tetapkan untuk menggapai pengharapan-pengharapan kita di dalam perjalanan kehidupan ini menuju masa depan kita. Yang sudah pasti semua kita berharap bahwa ke masa depan tujolo naingdo lam duminggan, naingdo lam gumudang las nirohatta, naingdo lebih berbahagia kita di tonga-tonga ni perjalanan ningului. Alai laos di bagasan ni dotong nang pinaungadong dasarina tabereng di bagasan ruhut-ruhut ni nabui taulahon khobar tuaka pangatusion parbinotoan na adong dihita manang merhiti-hiti di bagasan pos nirohata mangasahon di panadota doho di pangaramotion nang padonganion di debata. Alai laos di bagasan na dotong bahwa gajang dope nanaing sidalanata. Ragam dope aka pengalaman-pengalaman kehidupan naikon siado patah. Nama romakot dia katantangan hamaolon jala mungkis sipata di ragam-ragam ni na hulum ala di kemampuan na terbatas, doh di pengatusion na terbatas, doh di tantangan na mungkin tubuh di keterbatasan tanah kingani, doh mungkin na tubuh ala ni situasi, doh kondisi, doh ragam-ragam tahe, naikon siado pata muse tujuluan nyari. Sipata di bagasan na songonido ala suadong kepastian dihita, ala dang temui do petabereng, gabi sipata, bui dang apala, gok di bagasan las nirohata dohok semangata. Apalagi molo tapadumu muse, di bagasan naka pengalaman kehidupan, nata perbadiko dia ka pengalaman dia ka naung selpui, dia ka ari-ari naung tebulus dia ka naung selpu. Bisa saja apa yang terjadi di pada masa lalu itu dalam bentuk doh cara na mungkin sama boleh terjadi nang kusia dopata atau bayang-bayang na tergobar di bagasan dirita manang songo dia padok ni portibion doh pamangatusion ni portibion na diperhadap potuhita sinuai. Gabi sipata, gabi seherana terulang, manang gabi adong trauma kehidupan, ala mungkin nung ngatabulusi dia ke ari naung salpui, laho gabi mangadopi musi tujuluan nyari, gabi tubuh suku-suku di bagasang uluta, bohado ulaning, songo dia dua ulaning, bagaimana saya? Apakah ini akan menjadi pengalaman buruk bagi saya lagi? Atau mungkin akan mengalahkan saya? Bisa saja demikian pertanyaan-pertanyaan yang timbul na tubuh di bagasan rohata. Nabui sipata pagalihon di bagasan nakapakilalaan. Alai di deba halak bui doi pengalaman nabi nulusnai. Gabi bui membangkitkan semangatna. Bui mangalihon sada tiruat di bana. Bui mangalihon inspirasi di bana. Laho manot tuho sikapna doho nguluna. Songo dia do musei bana madalani tujulu. Alaya sa jupangi ikonadong do na mangurubi. Ikonadong do na patuduho dalan. Ikonadong do na mangaliho sada keyakinan jala nabui memastikan di sada kehidupan ini ahama nanaing sulahononna. Jala dia ma nanai sipatu pauna. Kurian itu hatta amang inang semua kita yang bersekutu di dalam nama Tuhan hari ini. Pengalaman yang demikian yang dihadapi oleh bangsa Yehuda, bangsa Nabi Nili ni debata Guaron,
jala na pinasupasu ni debata na menghadapi pergumulan kehidupan, na menghadapi hamaolon ningulu jala bahkan nagabisaha tu natarbuang nasida. Jadi habuangan ni dohonot tamai dangadong kepastian ni kehidupan di si jala dohonot tamai naung betul-betul gabe madate mangulu di si jala harga diri pe di si dangadong jala kehidupan tujolo pe tungswadong. Jadi holan di bagasan aka arsa ni rohado manang dohonota harga diri nape hadirion nape semangat nape dangadong pe. Di bagasan pakilalaan na songonima ro bua-bua ro jou-jou ro suara panidangion sian si Jesaya na jinu ni debata di bagasa pakilalaan na kehilangan percaya diri, na kehilangan harga diri, na kehilangan masa depan, ro paingoton ro manungguli tutong-atongan ni kehidupan na asa gabi adong. Patuduh jalan keluar dohok mengurupi nasida, menghibur nasida, margugoyhon nasida, mabuan nasida sia tong-atongan ni hamaoloni. Somalma dohonota di bagasan nanang madalan itu jolo mungkin ikut ada pangurupion ni mana di guari di bagasa pangurupion laho mabuat keluar manang taguari mai di partikiatan waing trauma healing adong ma sada haguguon adong ma sada kuaso adong ma sada dalan nadi patu pa asa haruar ibana sia tong-atongan di pergumulan asa mula jomuse adong rasa percaya dirina asa mula jomuse adong kepercayaan taringo tu hagogoon na doho tuwaso na mangurupi bana laho mabuan tu masa depan na gabi adong semangat na baru. Memang trauma na boleh terjadi boido alani adong huaso na mabansa da tindakan tibana na menindas iba. Ujungna gabi madabu ibana di bagasan pakilalaan na trauma. Jadi itu datang karena memang dia ditindas, ada kuasa yang bekerja. Alai anggo bangsoon, bangso ni debata di sodidok, dialami nasida dipakila trauma kehidupan ini, dan mararga diri nasida, jalagabe jolma na tarurak nasida di tonga-tonga ninguluon, sasitong na adalah tindakan mereka, na tubuh siya kadirion nasida do sasitong. Ahamai, ima ala dang setia nasida tu adopan di debata. Dak setia nasida di bagasan pakaporseyon bahwa nasida naung bangso ni debata na totong sai di dongani debata sasitong na di pergugui debata alai dang di bagasan haporseyon na tuku nasida di si. Jadi gabe dipakai jala di luas debata ma sia tonga-tonga ni ketidaksetiaan nasidai di tonga-tonga ni akka pangalahon nasidai na humurangi nuaing dia di hailaon di tonga-tonga di guru nasida gabi tarurak nasida tarbuang nasida gabi dang arga nasida dang gabi bangso ni debata yang dibanggakan dari bangsa-bangsa yang lain naso mempunyai akal kehidupan na dubing gabi nasida imana yang terjadi maila nasida tarurak nasida ala no setia oman wae di bagasan na dua pakilalan limang na dia pe manang na alani na tertindas pe ibana manang alani hailaon na tubu alani kapangalaho pe di somaron waing jojo na sian si debata tu si Jesaya na mabaga-bagaho mamaritaho doho makajongjokon bahwa na Roma sada hamba di debata naposo di debata ada satu hamba yang diberikan oleh Tuhan di paula debata sini Tuhana di pabotoho menuaing di paujak jala di pajongjong sada hamba naposo ni debata nabui makalwarhon nasida nabui mangurupi nasida nabui patuduhod darat tu nasida laho menuju tu masa depan nasida di pajongjong debata main imana tarida di bagasa kadirion di si Jesaya mana di pajongjong jala di ju laho mamareta honin waing di bagasan holong ni debata laho mangali hopos ni roha
Alai di pihak na asing laos gabe sada panurangiyom maon. Jala sada panidangiyom maon na kamang doho tamo kenang di tonga-tonga ni nakanau bidang muse molo di tonga-tonga ni bangso Israel pada ujui si Jesaya dipanggil alai tu ari na naingro di pasau de batama baga-bagana hobar tu hajong-jongan di sada panurirang seorang hamba Tuhan yang datang ke dunia ini untuk membantu manusia yang lebih luas, bukan lagi di hanya dalam orang Israel, manakala Yahudi alai tunau bidang mak. Ainu ngagabe partoha tunau bidang tu sude bangso, tu sude hum, tu sude marga, tu sude ingalan. Ima nagabe rona poso ni debata naung sauti di bagasa diri ni Yesus Kristus. Jadi Yesus Kristus mana poso ni debata, naung pinauja ni debata, naung pinajongjong ni debata, asa laho papatarhom mabuan doho paluahon, ngulu ni ganup halak, ngulu ni portibion nakin, asa adong masa depan na, asa di paulak harga dirina, dileho masih mangat na baru, jala gabe marmulia hadirion na, lau sekaligus hamuliaon di debatape, jupang ma. Di bagasan akka hataridaan ni nguluna doho pabahenan na. Buha mata hiasa sahat ya kamang doho tamakena. Jala songon dia may terjadi nuaing di hasasau ni baga-bagay. Jala tutusi tutu nunga tajalo lo ni. Molo nakin di hati dakon epistel tai di bagasa padohan ni si Johannesi. Auma naung mga tusi. Au manong mamereng di bagasan nani donganan nito dini debata na songgo darapati i jalan nungahudi di hobbebana. Au makatidakoni oddo anak ni debata jala natau si haposan jala natau boy patupaho nakka nani do ni debata laho mangurupi bangso. Imanakin natajaha di epistel tai. Artini laos dohot na diari mingui nunga dipastiho bei di bagasan panodang naroto tonga-tonga ni portibion na mangalihok kedua ni di bagasan diri Yesus dinatar diri Yesus. Artina nunga ta pastiho na kamang dohot tamo kenang dadabe holat di masa ni si Jesaya nunga sahatu partikiano di bagasan diri ni Yesus naung di papatar tuhita ibana ma gabi perhitian ni saluhut halak di bagasan Yesus ima na poso ni debata na paluahon ni nuaing halomuan ni debata na mangalehon jalan na buy patupahon asa gabe mangalehon haluaon mangalehon hamuliaon jala na patulus saka ni debata di sadok na sa perngudono. Di samping ni akamang dohot tamo kenang di papatar do tuhita marhiti turpuhon nuaing songo dia mapersau ni itu tu di tonga-tonga ni ngudwo. Perjulu di baritaho tuhita adorang sesorang dopiao di bordia dopiao nunga di pakulingi de bataau nunga di baik de bataau nunga di jauh de bataau nunga di pilih de bataau nunga di pauja de batahianau dangadong dopiao ninna si Jesaya maka tidakon taringo tu hadirionna di pajuon ni de bata gabedalan ni de bata papatar hok kemulion. Dia do lapatan ni. Dia do pangatusyon niya kamang nagabibuy ta suarahon manang tabuali di tonga-tonga ni nguluta. Nanang dohonod na songono. Aha nabi na ni debata jala di patupa debata di tonga-tonga ni nanaing gabi haluauta doho nanaing gabi si hapor siaata nalaho patupahok kaluauta masa depata petunjuk jala dihita. Artina di dalam penguasaan ni debatado sude ngulwon. Ibana do na mengawali sa guru di ibana do sude bentukan ni ibana doon kehendak ni ibana doon ciptaan ni ibana do sude mulana. Artinya apa yang akan dikehendaki Tuhan di dalam perencanaannya ke dalam kehidupan manusia, apa yang harus diperbuat kepada manusia dan kepada dunia ini adalah naung dijuluani doi di bagasa sakap dan rencana Tuhan sesuai dengan kehendaknya yang mutlak. Jadi ngadong manang naisi perguruan di debata manang marujahan tu sakap-sakap ni manang naisi manang tu hagugoon di jol mana patu pahono. Inu lang dohonon ni si Jesaya di sojala, inu lang dohonon ni hata ni debata. Lapatanna segala perjalanan kehidupan ini dan awal dari segala kehidupan ini adalah dalam rencana Tuhan, dalam kehendak Tuhan,
jala di bagasa kuasona do sude perdalanan di goduo. Naing buanon ni ido hita akamang do tamakenang. Naing madok tu tonga-tonga ni ngulutao. Bahwa di dia pehitan waing jala aha penataran cana honi manak songo dia pe perdal ni ngulutao. Jala dia ka pengalaman hidup ta ingok ma itu adalah dalam kuasa Tuhan. Di dalam kehendak Tuhan, di dalam perencanaan Tuhan. Ada yang terindah, ada yang paling mulia, ada yang mau direncanakan Tuhan. Diharapkan Tuhan siat tonga-tonga ni perdalanan ni ngului doh siat tonga-tonga ni namasai gabe pakion di debata laho papatar kon hagogo onna doh kuasonai di tonga-tonga ni nguluta. Jadi pos doro hatta disi jala ikut yakini doi ahu do alpa dohot omega ni natu hatai di bagasa diri ni Yesus na papatar honi di hitan waeng na gabi panod dak tonga-tonga ni pertibion na sahak gabi na posona tu hita do honota do ibana do naung mula ni saluhu ay padohan ni si Johannes nakid di epistil tay madok nang piau medidi honi ibana sa sitong na ibana do na patuk medidi honau ay nung adok yan ibana at dorang swadong do piau ni nanakin artina imanakin keberadaan di debata di bagasang ngulu ni jolmon nang pesipata dipakai do cara ni jolma jala dipakai do akaruhut nadong di jolmai di tonga-tonga ni nguluon laho papatarhon laho paterdahon doho pasikopo direncanana alaina pasti itu adalah bagian dari kehendak Tuhan yang terjadi dari awalnya lah. Nah ngado kiad du siam bulana disakka ni debata. Holan na dipakai debata dia kapartikiani doh di panani khobartu nabui di dungdung jolmai nabui di atu si jolmai nabui di bereng jolmai malang nabui di jama jolmai ima na pinatu honna molope sai di leho sipata pangatusion sai songon na terjadi khobartu kemampuan di jolma manang khobartu akan nabui di hajol mauni madungdung sa ilo na perjuno nang bereng otak atok kape di bagasa perdalanan di ngulu tau madalani tujolo hita di tonga-tonga ni kehidupan tau taingok mah bahwa apa yang akan terjadi dalam kehidupan kita ahana lain bui si dalam nata tujulu nata pasti honi semua sudah dalam perencanaan Tuhan dan kita telah disiapkan untuk itu bahwa di dalam firman-Nya di dalam hamba-Nya di bagasan kapadohana nggak dipersiap betusi nggak di bagasan sakak di debatai alan dia ngadong kiraguata dangado kaganggota nang pisipata batas ni kemampuatai batas ni hadiriotai laho majaloi doh mangatusi dang sai tardungdu kita alai molo sai ta yakini do bolo sai ta pasti ho do di tonga-tonga ni kehidupan to rencana Tuhan sudah dimulai jauh sebelum saya berpikir jauh sebelum saya ada bahkan jauh sebelum ada saya bisa melangkah dan berbuat di dalam kehidupan ini. Jadi tu sakap hatua uni mahita di bagasan nang pinatu pani debata ima mengawali sude di bagasan kadiriota. Dugina padua kon dung mangihu na songoni dug taboto di tonga-tonga ni ngurutay tu ujahan ni sakak ni debata hita hape madala ni ngurwo. Tutu odo halubian di debata sia sude nasa cara ni jolma. Bohado lau mengembangkan diri, bohado lau patu pahonon la sebui dang di parbinotuan. Jadi yang go debata betul-betul do nunga di suhatian, nunga di berekiak kita. Dang pola ala nata pangido, dak pola ala nata suku debata, ala yang go debata sudah kita dipersiap podo kita. Takas doi, jala diperlengkapi doi. Di bagasan ngulutau. Molo di hata hosi saya nakid dia kapiga padohan bahwa apa yang telah dipanggilkan molo nunga di jauh molo nunga di pahot debata di bagasan pajuon nakin asal molo pakyon asal molo bainon totu diperlengkapi debata do ibana disi na perjulu di sono kondisi situasi hadirionna dia punya keterbatasan bahkan sipata di doksi Jeremia do songono di panidengona songono taring tu hadirionna ay dakkuboto makkatai dakkuboto magulah songono dakkuboto mabel na songono terbatas ya doaw alai sai di jauho doaw jala olo au di jauho ini dia jadi perlengkapan di debatana di lehonna tuakana posona memang
betul-betul do terbatas do jolmai di kemampuan, terbatas do di pangatusion nape. Ala yoddo, ala olo di jo, ala olo diperlengkapi. Berarti di bagasan nido di lehot debata, di jama do bibirku. Jadi di sudehita, di dia pe keterbatasan tai, di bagasan nani lehon do kemampuan, di batau do hita. Molo ido rohata oma keterbatas aku jala oma hahurang aku tatanda pe mauliate jala dingkam mai ala ingo ma dang di tonga-tongani hahurangan tei behita di jo dang di tonga-tongani keterbatasan tei behita di jo ala yaha do di tonga-tongani ni haradio teido di tonga-tongani naolo mamakke ngulu teido di tonga-tongani naolo taleho ngulu teido gabe diperlengkapi kita. Jadi hasitiaon haoloon dohot haradio taido nuaing naing pakion ni debata hita songo si jesayai dungi diperlengkapi mahita di jama manahurang di hita di leho mapangatusiot tu hita ahamenaki di dok sada di baid doau gabe songon anak panah yang tajam, anak panah yang diugam ni na bahasa Batak. Jadi betul-betul tajam. Molo so mampu beibana ima jo tadok ala mengadupi bangso natakang roha, ala mengadupi akasi jogal rukung, mengadupi lingkungan situasi na memang agak sulit do, ala dipastiho do nakin dibai doau songon gabi anak ni panah nabui natajom ikon masuk jala iko betul-betul terida margogo jala harus masuk imanakin anak panah jadi najoloi alat untuk berperang atau untuk laho mabain tujuan na tumibo panah do dipakai joloma laho mamoranya ka hagalio do taka molo masuk ibarat itu perperangan panah jadi anak non ikut tajom do itu na tumibo nuaing asa masuk ya sama gugo manang songo dia pe hagugo on ni musuh manang akka hahulumon na adong di tonga-tonga ni nguluon jadi anak panah ini harus tajam di hati dakku si saya berarti diperlengkapi do diugam doau asa gabui tajam mau om manuaing na taha porsiai jala odo ikut hati dakku na kamang do tamakena memang dang nama dok gabi swadong usaha doho upaya na nagpatu pauta di tonga-tonga di ngulu taon laho majalo hasikopon di ngului di bagasan perdalanan di ngulu harus ada upaya alay taingo ma di tonga-tonga ni upayai dang boy tarpangasahok kita dang boy ipakiota laho boy patuduho dirita songon hambatuha kita manang gabi talihon gabi di perhambatuha kita lau patudusoni atau ngahado ikon hatani debatado ikut tordini debatado ikut kebisuhon nasihat debatado nani lehon nai asa gabe anak panah kita yang tajam yang bisa dipakai jadi parjolo anak panahi ikut tu diri tarwing di bagasan ngulutai sendiri asa gabe kita nang tumpulhian alanya ka pengalaman kehidupan doho ibaga sangulon jadi nuang gabi tajam mahita mamereng kondisi doho situasi tajam mahita mangatusia kahalan sulota asa gabi bui hita mamonako dirita ino parjulu dungi sekaligus mapakeon di debata dung mangula hata di debata mangula to di debata tacaloi gabi bui mahita pakeon di debata gabi anak panah Tuhan asa bui mamorangi mabuan di bagasan kedua doh lasti rohat tonga-tonga ni portibio. Na paduahon di dok nakin songo dia do diperlengkapi di bata di bagasan dirina ima di itabuni hodoau di bagasan tanganna di bagasan lingkungan. Jadi Tuhan itu lapatan na adong do saat na tepat debata mamaki hita sadi hari jala di kondisi dia idun waing lapatan datang di sudi dang asal-asal artinya Tuhan itu memakai kita ditabuni doa molo perlu di tonga-tonga di ngurut dong pangoromon pasti Tuhan akan memberikan petunjuk bagi kita molo perlu merasa terancap kita di tonga-tonga di ngurut atau tidak kita bisa berkekuatan untuk melakukan sesuatu ingatlah yang diperlengkapi oleh Tuhan ditabuni doa artinya macam kasdo debata di bagasan nguluon di bagasan akan apa tu sipatu pautai ditabunihon lapatanlah iko merasa nyaman dohita iko merasa mampu dohita iko merasa mergogo dohita iko nadong do rasa percaya diri di bagasan tonga-tonga ngulutai imana talangkahon imana taula imana tabayan
Artinya dengan situasi, kondisi, inganan na tepat, ido na pinasaha ni debata di bagasan perlengkapan na adong na pinasaha na tuhita. Totu molo taingot do na songoni, ido na nidok ni si Paulus tu si Timoteus. Molo mangulu ho di bagasak kata ni debata. Laos disido ho dipaingot, laos disido ho disungguli, laos disido ho diajar, asa tarpatupaho, akkada hinalomohon di debata, asa tarpakiho ngulum, gabi pangulahon na dinggan nani halomohon di debata. Atong perlengkapan di debata, jala tu si Paulus penidoki pakai masinjata na siya debata. Ahamay, haluaon hati goran di bagasan hata ni debata. Oma perlengkapan ta, asa tepat, jala buy margugo, jala marguna hita, laho patupahon, nauli tu bagasa dirita, jala patuduhon nang tunahumaliak kita. Na patuluhon na pinerlengkapan ni debata hita. Dilihot tu hita pangatusion, asa buy hita sa diri di bagasa diritai, mampu hita melempatkan dirita, ala didok na kisongonon, ikko gabi panodak ko tuhalak na asing. Jadi salah satu tugas inaki didok dison, panodang. Hati uron membawa terang. Jadi asa boy hogabi panodang membawa terang. Jadi totudohonot tado songonon mampu kita menempatkan diri kita di mana kita berada. Jadi di pangajarion ni Tuhan Yesus sakamang dohotama kenang di jamita dolok di Matius 5. Ido ibana songonon dung sai di podai taringot tu songo dia do hita, songo dia do di bagasan etika, pangulaon, cara hidup, doho takka parngudono di holong ni roha do akan asing diajari dungi di dogma. Hamudo panodang ni portivion di Matius 5 ayat 10 pati. Jadi di bagasan ni abohado sa panodangi di dok songono. Totu jalo panodangi ikon mangulu ikon hidup do dirina. Naung di bagasan dirina do perjolo torang. Jadi kemampuan na adong di dirina ido nuaeng ala ngatorang berohana, ngatorang bepikiran, ngatorang nguluna, dungi jongjong may bana. Dungi di dia pe ibana. Ala hatorangon na ngadong di diri nay, manang di dia ibana, gabi sibuan sinodang may bana. Gabi sibuan ketiuran, dia menjadi terang bagi siapapun yang melihatnya. Jadi hanya dilihat pun dia, dua sudah dilihat menjadi pembawa terang. Jadi ketika dia dilihat, apalagi ketika dia berbuat. Apalagi dia berbuat. Jadi dang diukupon apang tupalito na dipagala ina lapatan na dang gabi ditabuni hodirina. Alay kon naik do ibana tu tempat na tepat, jala berbuat may bana disi, mangula may bana disi, buy ma laos dibereng jolma dihila ho jolma panodangina mangulu di bagasa dirina. Gabi doho ma dia tu si halak ma, jala diberek kalak ma. Nani ulanai jala gabi inspirasi may bana di tonga-tonga ni nguluon, jala mangaliho nakapetunjuk may bana, gabi tiladam may bana di tonga-tonga ni kehidupan on, gabi sudi mahalak dohot diarahon tu bagasan sada panggulaw ni, tu bagasan dalalas ni rokai. Itulah yang dikatakan di dalam firman ini. Bohado sa sahat tu si imanakin dala diperlengkapi nai, imanakin. Totu di bagasan naong pinarari ni dibatarui. Bohama asat na torangi terus mengarajai nguruta. Terang itu ada dalam kehidupan kita. Jangan sampai ada lagi yang bisa menggelapkan kehidupan kita. Jika selama ini atau pada masa yang lalu adong hagula pun didiritai. Ingok ma ketika terang itu telah ada nuaing nungai Jakob bei di bagasan nguruta ngata Jakob ni ikut dohono ta pasti honi. Terus adong behagula pun di bagasan diriku. Tung suadong be alangaro be panodangi di bagasan diri Yesus ngata jalo be berarti dengan sendirinya semua yang gelap itu dang boy be mga batihita laho patuduho dirita dungi margugo mahatorangan manang hatiur na dong dirita inway gabi mabuan ma di dia pe hita makatai di dia pe hita marsaor di dia pe hita manguda gabi tapatuduho manatutudo hita sinodang torang gabi sibuan nakalas ni roha hita sibuan kedua kita gabi hamba di debata hita tangan di debata naposon di debata laho papatarhon hagogo onnai halua onnai tunguru ni colmau dungi gabi marmulia ma debata imanakin na parpudi di dokter pohon. Jadi di sudi naung pinatupan di debata di bagasan naposon nai naung nilehon nai doh na di perlengkapan nai gabi sudi na mabangso na
Ditik na salpu, marlea di bayan, alay dung roy bana, dung diperlengkapi bana, jala manguli bana di bagasan ni, gabe ibana nama si ihutonon di jolma, ibana nama si puji-pujion di jolma, ibana mana marmulia jala bahkan di bagasak kadirion nai mula mamuse hadirion di debata di bagasak kamuliaon marhite-hite bangsona. Jemolo nunga mula kamuliaon di debata di tonga-tonga di bangsona jala sudi akan natoropon lahu baliangon gabe hamuliaan di debata go di sido hasikopon di las niroha saliling mangulu hita di tonga-tonga di portibio. Go di sido las niroha dohot kaduao nagabi si jalo ota medalani kehidupan saat tu nanaing si harapan tamuse di bagasan hagogokna di harajau ni debatana perpudi atau ngakamang dohot tamakena molo di baritaho di topik ni mingguta madok sadarion Yesus Kristus do panodang tu saluhuk bangsa. Yesus Kristus terang bagi seluruh bangsa. Nunga di pasikko di batabe nunga di lehot di hita. Molo tajakko do Yesus di bagasan diri tataingok ma nau jumolo do hita di bagasan nadi perlengkapi di bata di bagasan kehendakna. Ido molo tajalo Yesus panoda di bagasan diri tataingok mai na jumodo di bata manada hita maboto hita jadi kehendak ni di bata do diritai dohok ngelutai dohok takaan masa di hita. Taingok ma tujuan di debata di tengah-tengah nguluta adalah sakap hatu audo. Haluau las niroha do. Jala marmulia ngulutaon, marmulia debata di hita. Atong taingok ma taloas ma diperlengkapi debata hita di tengah-tengah ngulutaon. Diperlengkapi hita, asa gabi tajob hita, asa gabi mampu hita, asa gabi margugu hita, apalagi magabi panodang. Panodang mabukati uron. Jala tapakke mai. Asa tabaritaho magwarni di bata di tonga-tonga niya ka ulaw tay, di tonga-tonga niya ka parsorat tay, jala ima pataruho kita di las niro hataw. Marsanga madebata, marhite-hite, at kanguluta, doho pabahinata, marmulia matuhani, alanunga tajalo panodangi di bagasan nguluta. Amin martangi yang mahita. Kupuji kami maho Tuhan, jala maulia te situturo hanami. Ala di papatar hodo tu kami, balgani holong dohot asini roham di kami. Nama buah kami sian hagulapon tu hati uron. Napatudu hodala di kami asa hujalo kami, jala huboto kami. Madalani akka ari-ari nami, dohok mamaki nguru nami nani lehomi, lahotu tujuan na dumingkan nani halomohom. Jala diaraho kodo kami Tuhan. Asa gabi hapataran ni sinodda kami. Nama buah ketua kami tutonga-tonga ni nahumalia kami. Jala marmulia ho Tuhan di bagasa kami. Atong mangasahon asiniro kami do kami Tuhan dohot holong mi. Miyam maho jala torangi maroharami Tuhan di bagasa todim to di porbadia. Patau mahami Tuhan laho patupaho na kanadinggani. Jala say pagomos kapor siyaw nami doho panidangyon nami. Asa hot rohanami. Mangulahon na hobar tulomon ni roham jala marguru tulomon ni roham. Di simahami Tuhan gabi buy marsinodang di tonga-tonga ningo duon. Maradopon na humalia kami. Ali Tuhan debatama nami marmulia maho. Di bagasan naka pabahenan nami dohot akka parsauran nami. Hutangnya ko kami do Tuhan di tonga-tonga ni namasa di ruas ni huriam. Natongon ali Tuhan adong namarukil nuwaing ima di parujunguluon niya kana hinaholongan ni rohanami. Ali Tuhan nami adong donaung di pataru tu inganan paradianan parsotokiran ni. Jala di bagasan arion adong dopelo Tuhan na so di pataru dope. Asiroham Tuhan sayho mamangapuli rohani keluarga si solhot niya kadongan nami na marukil binaheni parsirangan alani hamatiani. Papos rohana sida Tuhan makirim di bagasan na hobar tu hatam hamatiani dodala lau manopoto asa menuju tu hasunangan na manotongi. Jala hatam do madok ali Tuhan hodo nabui marguguihon. Jala hodo Tuhan nabui mangapuli tu rohani akan namarsak. Atau ngapuli ma jala pergugui ma kadongan nami namarsahi. Lausongon di Tuhan di dongan nami akar ruas ni huriam nang parahaladom natongon nuaing Tuhan di bagasa parsahiton
parsahiton na menahon, parsahiton na ikopya nuaing di rumah sakit na opnami. Laos songoni nga Tuhan kaparsahiton na buwi di pabuat to di tonga-tonga ning udwo. Saluhut naman na sida Tuhan hubwak kami tuwa do pamuasiro kam pasu-pasu na sida. Asa dibaga sa pos ni rohan na sida lau pasahatod diri na tuho. Dibaga sa pangurupyo mi doho goko na siya koy. Makirim dia kahahipason na jinaro na sida. Jala laos mangido kami Tuhan pasu-pasu mo ma. Akka tindakan medis, akka pangubation, dohot akka sipanganon, sudi matahe nabu jaloon na sida. Gabidalan niya siniroham, lako pamalupon na sida siya tonga-tonga ni parsahito ni. Huwag kami ditangyang nami Tuhan, na dilawas somarlas ni roha, di bagasan pasu-pasum na nilehom, tutonga-tonga ni ruas ni huriam, diragam niya kapasu-pasu, dia kayanakon, dohot akapalumian niya ka parutungan nang akka si jaloo dia kalas ni roha. Pasu-pasu ma Tuhan, siya tonga-tonga niya ka nang pinalumihom ni, gabi dalan na sida may lampagomocor roha na sida, manadading kabasa dohot asini roham di tonga-tonga ni ngudu na sida. Alelaos ima, laho pataruhon na sida, di bagasan nama dokma uliati tuho, laos makatidak ko tutonga-tonga niya kapertibion, dihinadingkan niya sini roham dohot holong ni roham. Alelaos sungod de tuhabonon nami tuho, dia kasakap dohot akarencana ni, ruas ni huriam, dohot rancana ni huriam, nangakapangudaw nami dope. Totong mali Tuhan judua ni hami dia kasakap nami. Tarlumubi Tuhan disakap ni anakon, nanaing pajongcong pardongas saripion, marhiti-hiti pajalo o pasu-pasu para bagasam di arinang roon. Sayho Tuhan na mga rahot holong ni rohan na sida, jala patudus sakap na siday khobar tulomo ni roham. Sayho na majuluan ni hami dia kasiudaw nami doho rencana nami. Asa hudaho kami noni marguru tulomo ni roham, jala ho parabuiho kami nagabi pasu-pasu, las ni rohan dohot kasonangon tutonga-tonga ni uru nami. Atau terpuji mahwali Tuhan mauliati rohan nami, sesa dosa nami, jala pasikop tangyang nami, di bagasan kuarni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji matuhata, marede mahita, jala ditikina maredion, tapasahat ma piliat tatujulo, ima si pasahatota, tu pusat, dohot tu pembangunan ni huriata. Yesus ko manguksa sude na dosaki na balua siapa ngagoi bukan gali maluhut na jolma na buruhi upele hondo lukito
na sumurungi dia. Punjungan al Jesus doha posaki dingoluki nang ro api haba-haba manahok ngoluki ramotan nadang marmara audisi Jesus ipangunjuna pagong sasada Tuhan Yesus dona margogoy hola Yesus do ale-aleku so ada tudosni ale-ale na sumurungi dia. Do ale-aleku so ada tudosni ale-ale na sumurungi dia asoloan hirohaku Tuhan haposaki si balua nama morsando saki mangapuliau disita onoki mangurubi di agogotani Jesus do ale-aleku so ada tudosni ale-ale na sumurungi dia. Tuhan Yesus do mamorsa sudena dosaki na balua ausian pangaboi utang gali maluhut na jolmana buruhi upelehon ngoluki tutuhani alo baju pangsogo au doho Tuhani
daokku maha beliau nai. Yesus doa ale-aleku so ada tu dosni ale-ale na sumurungi dia. Tatangnya koma piliata. Ali debata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan dohot na sauli basa na mauliutus. Kupasahatami masiyan na nilehomi tu kami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasiya kami pilihanon. Pati bulhok karajaw mo dito nga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asala putadahami gudang ni silehol-lehomi tu kami. Asalam gerigir kami madok mauliati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana ilehomi kondiro di pamataku osalokot gogoki roni saluhut hartaku upasahan Alia manami na di Banua Gijang say pinarbadia magwarmo. Say Roma harajom. Say saut malomo ni roham di Banutongaos songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sa dariok kanguluas siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa nidongan na mardosa tuhami. Una kami tugihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasad dami dohot sonang ni roha. Jalo hamuma pasu-pasu siya tuhata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di padopakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasaur homadamena tutod di munabi. Kami siya tonga-tongani perhalado ni huria. Dohok sudima perhubas nama kubasi di perminggu sedarion. Pasahato tuhamu amanami dohot inanami sudima hitatahe namar saur di bagasa guarni tuhata. Selamat Epipanias dihita tuhata masu-masu hita dia kaulot tabi. Horas mahita saluhutna.
Nama